Welcome to the leading site news. Kedamtang Aru niphai 30 aningve Rongmongve arlok arve kejang parpik ajok lang kethe pen rat atum hem rit kanahok ahemtun atum along ex MLA Jairam Engleng kahumri dam. Vosik niphai 1 arni manpeng kedo sar Jairam Engleng Rongmongve arlok lang kethe pen kesung kephovek ahemtun atum along kahumri dam. Alangli humri damsi rat atum aphan mesen chingki chethan kangsi kesung kephovek atum aphan ning pathe tekang. Laso kahumri dam along akehai Sem Engleng japonsi rat pen chingki chethan dam. Abarim MLA Jairam Engleng alangli ta un-an ke rat akesung pen kejokji aphan nangcherap nangchetodunpo pusi lamchak chipi tekang. News Desk Report, The Leading Site News. Atum isi birta kelong phone pen. Dak Penang arong, Presbyterian arong, pene Deopani arong lang kethe ma, husi nanglumsai. Lasi monit atum keduk, penang sung dolo. Lasi neli pini nangkehumri. Lapen asap selo tame sang vanpilo. Neli phot nang latum adon kim chetang tum. Lapen non amat kelang dam-etlo seta monit atum ahem arlo abangke chamvok lang. Pen kachelot dam kopi kali atum abangke dega. Lasi, camp along dobom tame, kecho kejun abang sungse jam nangji. Lapen medical atum aphanta, medicine pen ini pavan ke kejun ala, bebosta do ta lahei ta pinangpo. Lasi neli nanghumri pen monit atum chetong tekanglo, alanglitum kesung along neta kesung, methang ta kesung asonsi kematha. Lasi nangkehumri. Te lapen non kevang MLA election apharman nangli ahin pen PPCC ponne? Atum abang non amat chingvai bilang. Komat ponne candidate abangke. Seta party pen nelitum a-comment ke lahelo. La sorkar vanglo pulote, laso aroi, Deopani aroi la Singnar arong kepho lapen along ke along lang konatsi ketong tong ma. Lake border stareng pinangji. Lapen ha HDP diso kedam adolong ta dorkar. Laso adolong abang ta non puan ta sanction selang. Nelitum sorkar vanglo pute laso adolong ta pipo. Lapen border pitching laso longle kanglem anta nelitum piponpo. Chalo, sir. Inglong ahavar Porlangso arong arat atum kaningri asi angtong abirta nelitum The Leading Site News asai hem along nangkele abirta langpon sinang. Nilip constituency keparlo Chokihola Police Station arlo Borlangso ahavar lang kethe pen ajok kesung kachetong nang. Borlangso Basa Teron arong lapen Langming Terang arong don phli an hemtun lang kanglum ajok kesung chetong nanglo. Ajo porphai 11 apor arve kethepik ajok menmen cheterekdun thekthedetsi kecho kejunji ason anta langpon-etlo. Lapen kanahokdun ason dopiklo pusi chethanpon. Roland Killing ahem arlo anta lang kedo-et ajok mek kejang longle pin pensi osomar pen pathe-ang nanglo. Pe ari ke aphi alamlo. Lapen Mister Habe Ronghang Basa Teron arong along phan keparver abangphu ahem along sitame penang an ahormu kanahokpon dolo. Kove abiri an sitame nahokpi-etlo. Mister Joysing Terang ahem along sitame ahem amat lang kanglum-et ajok dokan ahormu 23000 an ahormu ke lokson pilo pusi chethanpon. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council, Karbi Anglong kethe keding atum aphan nangrapvek tha pusi kesung kepho pen choningripon. Menmen ajosi lang nangkethedut ajok akehai Joysing Terang akeng along amek chiro-aksi nahok ta dam thekthedetlo. Non alanglitum kesung thektik lasi Nilip MAC Pobitro Rongpi lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari Doctor Tuliram Ronghang atum along kerap kelongji aphan choningri padopon. Lang kethe pen hem kanglum ajok kesung kephovek abangphu atum amen lapu helo: Mister Habe Ronghang, Mister Joysing Terang, Mister Roland Killing, Mister Borson Terang. La alanglitum aphan kethe keding atum cherap chetodun asonte pusi kesung kephovek atum choningri padopon. To, aphrangsi neli media ahin aphansi neli kero pilo. Pen ning aklong pen nangphan kardom pajirlo. Pini kenangsot neli ahin pen thethe ni kaningjedun kangtung ke lalo. Si ason kaprek kali, non alom pirthe alom kechethang plup. alamthe ason thakthak lo nelitum anat ta. La Phonglangso lang kethe aphuthak, penang an alang kethepik pen apot kaike kanglumledet adim anta inglumlap ajoksi nelitum la Chokihola Nilip block pen kilometer 17 akehelo ansi neli kulat bilo. Pen penang an kangtui dolang ali arai sitame lang nanginglum choklo. Pen lang ko-an thejima laso apor abang chinine pen pu-an nanginglumlejima pu amatsi nelitum tame ibang anta chepejok chetorok asonlo, amatsi ingting rim apor abang nelitum hem katjuilo. Anke hormu hortar thangta chirim tekang tong thekthedetlo. Amatsi la neli dukan abangke, mane neli kulat abangke lang inglum choklo. Pen penang an ahormu ponlo, pen keponpe ahormu do-an ta chojor ta henolo, en ta henolo, mane angton thulaplo. Si ahormu ke non along ke asap sitame ador sodak pusi neli 20,000 bak ahormu ke loss detlo. Pen lahai pensi methang osomar atum aphan kecho kejun, pen school kepacharliji aphan lahai si akemang, pen anchot ta kalilang. Methang hem isi angbong keso kechelang bom ta do, lahai hui tame lahai pensi keklem, amatsi non abangke neli abangke chojor ta mu avedetlo, keklemji atovar ta avedetlo lasi. Kesung ongsi neli council keja atum aphan mate kethe keding atum aphan kachiningri kangtung ke lalo, nangrap vek tha, mane labangso sungpik anlo pen akedure plengsetlo pusi nangrap vek tha pusi neli CEM sir Tuliram Ronghang aphan tame chiningrilo, lapen lason athaksi MLA sir Dr. Momin atum aphan tame neli chiningrilo, Nilip MAC aphan tame neli chiningrilo, la apar tame asong kaprek kaprek atum aphan tame nelitum aphan nangmatha tha pusi neli chiningri parpiklo lapen neli chot kali, nelitum arong along penang an dak ke chek pe ne lahai kechoklem atum do, lahai chek anta langpon pilaplo, lapen nelitum parai harai kechekapji adim, mel phan kepar abangphu atum ahem ta inglum choklo, ladak ta hormu do-an ta thu pilaplo. Lasi lahai hoi aphuthak tame alanglitum aphan ta matha tha mate rap tha pusi neli hoi pen chiningrilo. Kaningjeji alam dopik lang sitame apor alam dokok pusi neli la-an pensi kadokave aphan tame chiningri pen pachinilo. Tangte labangso lang kethe ko-an apor pensi labangso alang nangkelelo, nangli labangso alam thanpon ikji? Alang kethe kebat pon kecheng abangke arni kangsam tini sari along pen bat pon chenglo, lapen nelitum hem kechedam ahut anta 7 baji ne alom nelitum hem chekaplo. Si lang nangkethe kevang plut abangke 11 baji along pensi lang nangkethe abang vang plut. Ke nahok ta thangta un-edetlo. Dak nangtum kedo bang ko-an bak aphai do nangtum labangso hem along kedo? Nelitum hem si family abangke bang 9. Dak si do-ikpet ajalo bo laso nongve abang ta? Oh, nelitum dak dopetlo. Nangtum labangso an lang kethe ahut pen nangtum konatlo labangso chepachongdam abangke, labangso alam thanponji ma? Mane laso ahut abangke lapulo lang nangkethe kebatlo pu ke kangting kangtinglo, thangta tong-ikthe amatsi hapu lang parai pen atum abang ta nanghangjolo, amatsi rong gaonbura atum inut banghini vangsi nangthum amatsi nelitum dunjuilo. Dak pen abangke bostu abang than ai terek long lo. Avelo, thangta pon longlelo. Ibang. Kadokave aphanta me kardom pajirilo. Labangso a-video lang-iktha. Atheke Phonglangso mate aphrang ke Kaliyuni puta pu labangso langroi lang kethepik ajok, Borlangso Langming Terang arong block pen 17 kilometer an akehelo adim si nelitum dokan pilo pen langroi pen ta penang an kangtui dolang sitame lang nanglum choklo ali anta. Ke labangso dokan along abangke lang lut chok amatsi Hormu do-an ta sang ponlaplo, anke lang pon-etlo, iklaplo. Lasi Council kachari akehai Sir CEM Tuliram Ronghang, Doctor Mubin MLA, lapen neli Pobitro Sir MAC alangtum pen akerap longji ma pusi neli labangso video kuthailo. Gotei saman bina sob pani lolo. Amar Council ডাঙৰীয়া CEM Sir Tuliram Ronghang aru MLA Sir Doctor Momin, neli MAC Pobitro Rongpi, আমাক সুবিধা দিব নেকি বোলে আমি সেইটো ভিডিঅ' পঠাইছোঁ। সব কিনা সামান সব লৈ গ'ল। এতিয়া আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীৰ কাৰণে কি খুৱাব, কি দিব, সেইটোহে চিন্তা লাগি আছে। আপোনাৰ হেল্প কৰিব নেকি বোলে সেইটো ভিডিঅ' পঠাইছোঁ। ব্লক পৰা 17 কিলোমিটাৰ দূৰত বৰনামচুৰা। আমাৰ দোকান জয়সিং তেৰাং। Media sir atum aphanta nelitum along kehumri apot choro parpiklo. Lasi nelitum akesung akeduk chetheklonglok si pini nanglitum along nangchiningridunlo. Nelitum ladak la ali arai along akai ke nanglumlepin la, thethepin la, lapusi ining chepathe pen dobom dobomlo. Non abang ke nelitum ahormu, hem adukan kejor ahormu, lapen hem ahormu anta langponlaplo, lapen langponpe ahormu anta jor ta hingno-lo, cho ta hingno-lo, lukson-etlo, lasi nelitum ta kesungpik asonsi chetheklonglo. Lasi nanglitum pulo ho, council keja atum aphanta, kachari atum aphanta nangrapvek tha lapen nangrap tha pusi chiningridun parpiklo. Ahormu abang ke nangthan-et thekthedetlo. Nelitum ta ekdom lahai kematha kesung pen ajat pen amatsi ekdom ason ong-ong amatsi nangthan-et thekthedetlo. Seta nelitum penang luksonlo, penang ke keduk ta duklo, emethang abang ta lang kepar tame chetorok anlo. Lasi nanglitum nangrapvek tha pusi chiningrilo sir atum aphan. Tangte nangli men abang thanponji ma? Neli men ke Rojoni Tissopi. Tangte nangtum ta ningkan ko-an bak do-iklo? Ningkan pho throk ni ke dolo, dak nelitum kedo. Laso ke dobom isi ke abang lapuson lang athe abang ke kevang avelang, ba chetongtelang lapuson ke di? O, theklonglelang avelang. Lasi lapu thangthe bonpo amatsi dobomlo. Amat non abang ke lahai ke-e karchi ahormu anta nohoklaplo. Lapen la hem arlo ahormu anta nohoklaplo. Cho ta hingno-lo, thang ta hingno-lo, lasi nanglitum aphan chiningri parpiklo, nangrapvek tha pusi chiningridun parpiklo.